Rinamid anbithe, le cuarm agus le hard umnam re. I gcathamh siúl. Tenimid monatóireacht blú ar a gcuid sláinte agus lasa. Ar a bhfeirim. Sula déan siad isteach sa bhíoch leabhra. De thír ag brannú, ag seiceáil, ag dearbhú. Ag úsáid óliocht agus technóliocht anas gur féidir lena aithint cad atá sáilte, cad nach bhfuil tá tréad líon am. Chun nithe a d'fhéadfadh a bheith díomhálach d'ar sláinte scriosa chun a chinntiú gur féidir linn uile muinín a chur i sáilteacht airméide tá tréad líon am. Tá níos mó i gceist le tréad líonadh ná dochtúirí ainmhithe ag gleachta príobháideach ar a bhfeirim sa tseirbhís Phoibe ar feadh an bhíoch leabhra déanann tréad líonadh sláinte an duine a chosaint freisin. Pé áiteanna bhfuil tú tá tréad líonadh i d'shíol léi thuaidh.